Atención frikis de la velocidad. Hoy les traigo una leyenda que suena como un Fórmula 1, el BMW M5 E60 con su monstruoso motor V10. Estamos hablando de 500 caballos de pura potencia, que pueden llevarte de 0 a 100 km/h en solo 4,2 segundos. Este sedán de lujo puede parecer elegante por fuera, pero bajo ese capó esconde un motor sacado directamente del infierno. ¿Te imaginas conducir a 8250 RPM en una autopista? Una auténtica sinfonía mecánica. No es solo un coche, es una obra maestra que mezcla comodidad y brutalidad. Si te gusta la potencia, el sonido y la velocidad, este M5 es la máquina definitiva. Suscríbete y dale like si también te gusta este rugido.